ka mau ka kap sun nitin in. Ton loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dip dam e lhandampu. Nei sil theng in lhagaovin nei pui in, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, nilhum ngai lou Zion khopi, ngai in ka mau ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Chua kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong Chungpa then malsom in damsel chan. Lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Van gam nop dan ka lungmit in ka mu, o iti nop tam vantil te lenna chu. Vantil theng ten kipa la asauvin, o nem in ei kou in, ngai chu gam a chun. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipa la asauvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. O ka lhagao mit in ka muchen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. Ahao avai ale aneo umlou, atonsot tonsot a nopna kem neilou. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun. Gam lengvaite ho, kipah la asah uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Ngaijin, kalan kasa jita. Nei hin betan, Lal Pakai. Ima jouse kangaito le. Kagan, leiset a hin kamu jou pon. Ngailou thei chu kahi tapon. Nei hin betan, Lal Pakai. Bangin nui bonge. Pakai nei hung koi masang se. Kalungdonna hi bei ponte. Kakhankho a. Insang ui a khut jeh ni. Khut in pen, khut lah masanga. Ngokul dei chu mun chu na sun tai. Nunglam hin ngai louvin. Letnu Lhaizalam Kipgen alungdamsa vuiliemna kin gon. Amun hi ahile Pa Houkhothang Kipgen in Sangaikot ahin, chule anikho hi 29 April 2026 Wednesday ahin. Aphat ikipatna ding u hi 11:30 AM itiu ahin. Tu jong hitan, abana vaihom ding chu ahile Deacon K Thangjang keima kahitan. Minister kin involve pi ding u hi Reverend Doctor P Chongloi hung hi ding ahin. Pastor Sangaikot Central Church, Pastor KBC Central Church Sangaikot hung hi ding ahin. Kimanchahna ding hi hiti aumin e. Ikipatna ding uva choila hi Deilhen number 15, nilhum ngailou. Ti hi hung hi ding ahin. Ama la Deilhen ahin, abana kipatna tao ding hi Deacon Sonjang Guite hung hintin. Chujou teng chule houbung te phatna hi Deacon Jangngam Haokip hung hintin. Hichung kichai ahile Gambih te phat, abana Pu te phat, abana KWU te phat, abana Khotol Haosapu, abana Sakik te phat, abana insung mite phat hung hintin. Hichea chun ini kigonpi ding uvin insung mite kikah a dinga chun, amaho le amaho phungvin set so leuvin Kipgen sunga, Singkom te akiloikhom nau khat aumin. Atile, in neite banchat a chu, amaho phat ani hintin, ani kiging uvin tin. Khuti jou teng chule, insung bepa hung hintin. Aban le, in muna kona, lhahdohna le, vuiliemna, lhan lama vuiliemna kin minister pa hung hintin. Hichea hin, aban hi hin sim kit ing katin. Letnu Lhaizalam Kipgen hinkho thusim chomcha atin e. Hichea hin Letnu Lhaizalam Kipgen hi Let Pu Lhalkhothang Kipgen le Letpi Nemjaning Kipgen, chate lah a agup channa ahin, ama hi 1950 kum in Bongbal Khullen, Sadar Hills mun a ana peng in, 1969 kum in Pa Haokhothang Kipgen toh ana kicheng in, Pathen goupeh chanu li toh chapa pasal thum ahing in ahi. 1983 kum in Reverend Khupchinthang khut a baptize ana chang in ahi. Abana hi Letnu Lhaizalam hi inchen ngailu tah le Pathen ngaisah tah minu khat ahin. Hiche chun, hichan gei chu hin tin, tua hi kipatna taona eineipi ding u hi Deacon Sonjang Guite hung hi ding ahin, tuin ama in kipat taona chu ama in hung neipi uvin tin, phat te ho chu aban bana ihung chahlhah diu hin tin, abana iga sim jou lou, iseidoh ho chu tulai a lekha chu English toh itoh hi chun ei a dinga chu seinoh phah seu seu sang chun hichan chu hung hin tin, tuin thangvah taona eineipi ding u Pa Deacon Sonjang ama ikou uvin ahi. Pakai Pathen, tuni nikho kana le lhinna hijongle, nangma nisa ho, athah ho neipe uvin. Tuni phat na hiche ka sopinu, ka unu, ka ninu, lungdamsa lhahdohna ding program hung kigong ho hi, ka phat ho jouse le program ho achena banga achelhah theina dingin, tunin ka jalah uva nangma hung lhan lang, phat ho jouse nangman neivohpeh diuvin jong ka taovin ahi. Ahung kimangcha ding ho jong aphat dungjuiya nangma Lhagao Theng panpina chu phat ho achaichan geiya nangman neimapui diuvin jong ka tao kit ahi. Go le dai te a kona jong neihuhdoh uva, ka phat ho hi na loupina tongdoh thei dinga, molso thei dinga neikoi diu ngaicha in, na soh hat le lhasam in, na panpi le na kithopina hin ngaicha a, ka phat ho jouse na khona hin pedoh a, hijeh a na min thangvahna ka hin pe a, ka thum ka taona phatthei neiboh pi dingin, eihuhhingpu Jesu Christa mina na henga ka thum ahi. Tua hi houbung te phat hung hi pai ding ahitan. Hita hi kibang lou hela hita hi kan ban tol lhah jeng ding ahin. Tua hi houbung te phat na hi Deacon Jangngam Haokip, ama hin houbung te phat na hung houlim ding ahi. Amasapen in tuni nikho Pu Haokhothang loinu beina, Kiginnu, ama puma hung hung ho jouse, Sangaikot KBC Central Church minin nabonchauvin salam kahin bol in ahi. Houbung te phat na hi upa dang ho chang dam kati le kei in igong uve. Themcha khat hin sei le, U Haokhothang te hi Sadar Hills langa ana um ahiuvin, keiho hi Ukhrul District a um kahiuve. Ahivangin kakikah u hi gamla behseh lou, Phaileng mol dingpi chun ikhen uvin. Apong lang hi lang Sadar Hills a amaho Bongbal Khullen Geljang a cheng ahi. Keiho chu anoi, adang noi, Ukhrul lamlen noi, Ukhrul District a um kahiuvin, gamkai khat chu kahi thou uvin. Bongbal Khullen le Mamong Khullen hi hitia kikilentu a, kikiviltu, kikijongtu ana hi ji thou uve. Tun boina jal in hilang gam ahung kihung le, amau lamlai a hung cheng kha in, keiho, kei Sangaikot a kana cheng e. Hiche lamlai a kipatsa in U Haokhothang te hi ahung kitou chon uvin Sangaikot a hin bel uvin. Sangaikot a hin keiho jong KBC a, masang chun KCA a na um kahiuvin. 95 vel chun KBC a kahung um uvin. Hiche jou ama hung um chun, houbung sunga jong ama hung hi, houbung sunga panla mi tah khat, Pathen hemi khat ana hi in, houbung deacon jong tam khat ana pu in. Hichea chun houbung sunga noptah in hinkho kamang uvin, chule Gigin jong hi houbung ngailu khat, hou ngailu khat ahi. Sepai pang ahi vangin, ama jong sepai panna ahi, battalion sunga pastor pang kit ahi. Hitia chu amna teh uva, Pathen natonga hi, kipe cheh insung mi ahiuvin, leiset na jong hamphatna achang uvin. Chate pasal thum ahiuvin, abonchauvin service anei uvin, tun mun chom chom a cheng jong le, an ko ko a sepai hi, keiho houbung sunga hin dongkam te le amau ahi. Avana pausei te atam jeng ahiuvin. Houbung nupi ho, upa ho atot jiuvin. Houbung ho service muna dinga, khangthah ho service muna dinga, itao tao le service an mu phat u le, Lamka langa idalha le le ve, ti tao le jong ngah ro di tam ti pou jong asei ji het uvin. Ahivangin akichou doh vang uvin, houbung an ngaina ji het uvin. Houbung an sang sang ji nalai uvin. Achoudoh ho jouse chunga jong kipa thu kasei. Tua Gigin jong hi houbung sunga chomngai tah in aumlou vangin ahung jong le, pastor pa hon jong thupi ape jin, Pathen thu ngaitah tah eiseipeh ji het uvin. Anu jong hi, Pu Lhailam jong hi, akum hi kavet le, 50 kum a peng in akisun e. Hiti vang hi Aadhaar card dungjuia kisem hi mai thei inte, kei gin atah tah. Ama jong hi, Pu Lhailam jong hi, houbung mi khat ana hi, houin kai, adam a, adam phot le, houin kai khohsah mi ana hi, aumlou, tu chunga, nikum a July a kipat a hung umlou a patsa hi, houin kaina jong, ama nupi lang hi, ahon ahong ji ahi. Taogolna kinei jong le, ama le Upa Seithang hi, mi jouse kithip ta jong le, thip ji lou lai. Phat chai ding hon anga le, thim kei ji. Taona bu a bu hi. Taona langa pat a phon to hi, U Lhailam hi. Ka ngaito ji teng le, nupi ho, upa ho, taona na han ho hi, achate hin hamphatna atoh e ti hi, amaho chunga jong kamu doh e. Ataona gao ahi ti chu themcha khat chu katahlang nom in. Taona ga kiti hi, Kaomang Lhun Kholep pa kiti jong hi, ginchat lou beh in ama hung pengthah in, Saitulhang a, masanga MP ana kai, Paokai ho toh taona alamkai uvin, hoitah in taona alhai jing in ahile, ginchat loupin achate ni sepai a hung pangin, achapa khat jong chu, atahpa didi jong chu sum 60,000 asun u ahi. Ama select a ajao tapoi tia asum jong akinunglah u ahitai. Ahivangin training ahin bol u hin, a training asappa uvin, Lhuthang ajao poi, ipi tia Lhuthang jao lou ham ti. Athah kou kit uvin, asum jong nungle tao chu, athah jao kit uvin ahile, Kaomang Kholun in, hiti didi chu kataona ga ahi, tin aseidoh nom. Hijeh chun minu mipa ho chunga themcha khat kaga seipeh nom chu, insunga hin alhasam tah kihi jongle, insung devotion, houin devotion, ahiloule insung taona ahin lhasam poute ti chu, tuna athinu a konin jong themcha khat kaga tahlang nom in, hiche chu amau insunga themcha khat kahetdol a kaga sei thu hintin, houbung sunga thilpeh lam ikhat lam hijongle tuchung hin, holai lam hi gamchom a doctor a um ahi phat in houbung mi ho koimacha ave jou kium poi, ahivangin hichea konin donation dan kabol uvin. Ama ngailutna jal chun, kum ni um ahi phat in ningkum jong chun houbung in avetna in sum atam alhom chu thil chom ahi, sum kathot uvin. Ahile tukum hung galkai kit phat in, tukum a jong um kit ahile tin, pastor pa lamkaina deacon board kakihouvin, tukum a jong ivet kit diu ahi tin, houbung min in jong khatvei kavet kit u. Athumna chun, sum jong hi, alakh a sim, asom a sim lutna hi phat in, i panpi na thei u, adang a um poi, ngailut vetsahna in ima in theh kara hi jong le kati uvin. Donation kabol kit uvin, 500 pe nom in ape uvin, 1000 pe nom in ape in, 100 pe nom in ape in, hiti chun kasukhom uvin, kathot kit uvin. Amaho in houbung angailut tabang uvin keiho in jong, houbung in jong ama hi kangailu uve ti vetsahna a chu a action a jong chu themkhat khat kana bol uve ahi ti chu tunin insung mite ho le ahung kikhom mipi ho jouse koma kaga phondoh nom hin tin. A houbung in kana chepiu hi masang chun houbung in sina khat ama ahi jongle a department nga ahin, houbung ahin, abana Mem Society ahin, abana missionary ahin, chule khanglai ahin, government ahin, department nga ahin. Department nga ahin, abangin bel apeuvin, abangin pon apeuvin. Thil chom chom hiti chun kabol jiuvin. Iti ham a lha khat chu houbung assembly kihouna a, hiche ibol sang uvin, hitin bol u hite katiuvin. Department, kipana Holy Mary simu hinmu khat um jongle, dani kho ahung hi jongle, department dang ho hin, department li hin, 1000 khat ahin podoh jiuvin. Houbung in 6000 kapodoh jiuvin. Hiche chu akipah te, ada te, hiche chu kipa vetsahna le aset vetna hiche chu kabol jiuvin. Tunia jong chu avom aval kibol jou lou ahin, houbung in chena lhompi a kana nei u. Department ho, Mem Society in 1000, Khanglai in 1000, Women hon 1000, ta chu kan tu khom uva, houbung in 6000 kan tu uva, 10000. Hiche chu kan pe diu ahin, hiche hi in neipa in hung la in tin, hiche chu kei phat achaina hitante. Ka kipah e, seisi lam le ka ngaidam u te. Tua hi Gambih te phat hung hi ding ahin, Gambih te hon aphat hin kilo tau le phante. Tuni hi eiho program hilou, Pathen program a ichal jiuvin amasapen in Pathen kathangvah e. Chule tuni a hi Gambih, KBC Gambih number 11 nute thakhel a kahung ding ahin, hitobang thu sei ding hi kakipah ahi. Kangap lal ahi, ahivanga chun aphat hung lhun dungjin Pathen program dungjuijin alou theilou a kasei ding hitah jeh in tuni in ama chungchang a hin kaha seilou ding ahi e, phat akino tah jeh in. Henu hi ahin sei masa banga kei gal hung um a chun hiche in panga hin chomkhat kachengin lha 6, lha 6 sunga chu jildoh ding tampi kana nei ahi. Boi, galjam nahiuvin Pathen habel a nabel diu ahi tin. Kei kahung lhun phat chun akipah lheh jengin atupa Thangneo jong khun, achate mu bang jenge ati, kidang sen henu cha hi kaum ahi kati le, ilhahseh le taokhomna iman ding ahi atin. Ama chun eisuhel in kakipah lheh jengin, kaum sung phat chomcha khat nung chun taokhomna vel li kana mang khom lhonin. Kei kachedoh ding phat chun kavailhah tan. Ahivangin kaum sunga kamudoh chu ipi ham tile, jingkah a seh le taona a che, houin kai ding phat le masapen a pang. Ka-on lou jongle hin dalha jeng o che hiti ti eina tilkhou nu ahin. Aumdan chu kavan hoisel a le pamai kasa lheh jengin tuni in eidalhah u ahi. Gambih nute jong kathom hauvin man tamtah khat in eidalhah tah jiuvin tuni in kakilolnau dungjuia chu thom hau ni a hita, thini man ni a chu pon silna, pon itom diu ahi ti chu kahung keulhah nau ahin tuni in keima personal a thil tampi seilang dih talou ding ahin, Gambih thalhenga hung ding kahi jeh in, kamasanga kabana hin sei ding mi tamtah um jin, kangailutna tampi um jongle katou mun a hi kaluchang na leu ahi e, hijongle tunin hichan hin chai tange. Tuin pon khu dingin treasurer nu hung doh in tin, chuchu keini phat hi achaina hitante. Ahile, aban han iche kit utin, eiho custom dungjuiya chu pute phat hung hi ding ahin, tuin pute in aphat u chu hin lopi u le phante. Amasan tuni kani thiso nikho hijongle Pathen in phat pha phat hei pen ni, nikho chule weather jong apha in, hitobang phat pha phat hei eipe pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Anina, tunia hiche ka unu, ka sopinu, ngailu a hung kikhom mipi te ho jouse, ama guilem a hung kikhom mipi te ho jouse, ka ngailutna salam kahin bol u ahi. Chule tunia hilai muna hi ding ding ahi. Adih tah a kei kahi pon. Ka chapa, ka u chapa hi ding ahi. Ka u, ama hi sepai a um ahin, hilai muna aum pon. Hichun aman ahin seiyin, Hepa, tunia hi ka ninu chunga hi nangma, nangin dinmun, panmun nana lah ding ahi tia hi ahin sei jeh a chu kei kahung ding ahi. Tunia keiho hi themkhat introduction kahin bol nom in. Ajeh chu hilai chun, program a chun asopi hijat hin, numei hijat hin, pasal hijat hin ti chu alhangpi a khat motor tol pen ahin sei. Hiche chu keiman themkhat explanation kabol nom in. Keiho hi insung hi pasal li le numei nga kahiuvin, alenpen hi le ama, chule kei noiya numei. Keiho bou hi um kaitan, adangse hi umlou ahitan. Iti umlou ham ti chu seida tang katin, aum tapoi ti chu kaga seidoh nom hin tin. Ka upau jong hi tu dinmun a hi, alupmun a hi, gal masanga pat a 2023, 22 a pat a hi stroke ahi ahi. Khohe louva luma, chat thei louva, hita khu um ahi. Chule, hiche hi abana ama hi ahin, ahing lai chese. Ama hi ihesoh kei uvin, ningkum August a operation kibol chu. Hiche a pat a hi khohe louva uma tunia hitobang dinmun hi um ahitai. Chuchu athusim chu ajou teng le, atute in hin sei nan tin, ken detail tah in hin sei pong kate. Chule, numei ho hi, apen dan ho hi le. Ka u numei nga hin, chula hin, numei khat hi kei noiya hin, tun ama jong adam nalai in, keini bou kahin. Hiche tunia laiya iboipiu ama ihung, khat hi ama hi kei hi ka u ahin, kei chunga tah hin. Ka u nu le kei hi nasatah a close kahin. Ama hin, kei hi ga kisei le adang hon nopmo san tin, ei ngailu ding seh ti hi, ajeh chu gol khat tabang kahi jeh chun ei ngailu seh jing. Kei jong sepai pang kahin, gollhang lai kahung seh jongle ama kom hi kaga che ji hin. Ama kom kaphah lou le kanop thei ji lou hin. Hijeh chun ama kom hi kapha jing jing in, chule tu kakum tam lhon lai jong ama jong ahung ji teng le kei kom ahung ji hin, ahung lou le nom asa ji pon. Chan geiya chu ka u toh hin close tah a um kahi ti chu jong chu kaga seidoh nom hin. Ka u hi ajou in, houbung langa ikhat nute hon jong asei tauvin, ama hi lungmon aum lheh jing in, mi tamtah te ho chu, itiham, athi nil ahoi hoi kisei jongle, min einuisat jin. Ama vang chu koi jong einuisat ponte ka u hi. Pathen a kingai mi tah hin lungmon aum lheh jing e ti jong chu, kalungmonpi lheh ti jong chu kaga seidoh nom hin tin. Chule, thu hi isei a le, itam sei a le, isei khel jong tamtah um in. Ipi pi jongle, thu hi sei jong kaha sei nom pon. Ajeh chu apha isei ding jong ase jong mihing hi, hijeh chun hinkho a ase jong um in apha jong um. Ima jouse hi ikhet them a le imacha ase jong apha ahi jeng. Hijeh chun imacha jong hiche tuni hin, aphalou jong gel pou tin, aphalou jong sei pou te. Ka u hi, Hesoh kei, mi vangpha, avang mihing ahi chun, avangphatna jong aumin, avangsetna jong aumin. Ajong chu, mihing ihi jeh u chun hitobang hi kinei ahin. Ahivang kisei le ama hi avangpha loi lah a, avangpha loi khat ahi ti jong kaga sei nom e. Nu lhingtah, pi lhingtah hin, chapa thum anei in, chanu li anei in a, achate ho jouse damsel in, khatcha alem umlou hel in, achate akinei soh kei uvin, pasal hon jong ama kham bep in, len hi jongle, service neocha jongle, anei soh kei uvin, ka ngaito le, ka kithang-etpi lheh jeng. Nu vangpha tah khat ahi nati chu kaga seidoh nom ahi. Achate ho jong hin, angailu thei uvin. Thu chung jong hin, hetsoh kei uvin. Khulanga aga umna, Shillong-a aga umna chun, achate ho jong avil lou, ave lou um pouvin. Amaho, apasal a, numei ho a, ngailu thei uvin, sum le pai jong apang uvin, atha jong apang uvin kaga ngaito le. Ka tute ho chunga ka kipah mong mong in. Ajeh chun a upa chunga jong hatah in ka kipah in. Ajeh chun ama jal hin, ama achate hon, hichan geiya angailut jal hin, ichan gei ham anu chunga, ka kipah thei lou nau jong tamtah kipana. Hiche chun abonchang kei in a cover e ti jong kaga seidoh nom e. Kipah um lheh jengin, chule tunia hi, keiho hi, tunia kabol nom u khat hi, nidang jongle ol a bol thei ahi. Ahinla, kangaito le, tunia hi thil akibol a le, tuten jong, ipi ham, na atoh uva, ipi ham khat angaito uva jongle, amaho panpi, amaho kithopi a jong aga pan thei ding hi kadei jiuvin, tunin keihon jong, sakeng jong kahung khai uvin ahi ti jong chu, kaga seidoh nom hin tin. Chule tamtah seida tang katin, tuin achaina in, kei phat hin, anungsang, asopi ho, chule anungsang miten, pon silpeh nom ahung anei uva le, hung chai un tin aman pon ahin pu, akichai le, keima phat jong akichai nai tante. Kipa ume, pute phat ho chu kitup tah in hin lahpeh tauvin ahile. Kipa umin tua hi KWU ho phat hung kipe ding ahin, tuin amaho phat hung intin, amaho kichai chai teng le injouva thuphon iti le ima aum talou jeh ahin. Assam Rifle eimi lompi ti khat jong hi phat ahin thum uvin tun, hiche ho in ahin nei jou jou le KWU te kichai chai le amaho in aphat ihin lahpeh diuvin ana kigong u. Assam Rifle eimi lompi chu KWU te jou le hung kigong vo, tun KWU te phat peuve. Sim kho jing hijongle, phat pha eipeuva mi jat lunghempi thei ding le lainatpi thei dinga ikikhop thei jeh uvin Pathen kahin thangvah in, tengle program hin gong hon jong Tuining area KWO te phat ho nahin peh jeh uvin jong phat eipeh ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, Tuining area KWO nute ho hin dan khat kanei uvin, chuchu ahile area sunga haosa ho mol lim a, mehsin khojin toh um le eiho Saipikhup khat na tom ding, tengle KWO nute ho area sunga nute ho hi thina mehsin khojin a um ahile Saipikhup khat na tom ding ti hi keiho kithuhlutna ahi jeh chun tuni hin nute hon jong ka it uvin ka lainatpi uvin, area sunga nu kachan khompiu khat in eidalhah u hi keihon jong ka it uve ti, kan lainatpi uve ti vetsahna pon khat kahin khu diu hintin, tuin kaloi hon pon chu hin choi intin, hichu hin khu uving kating, keiho phat chan chu dei te. Masapen in, thi ni man ni hijongle, kimu thei a um jeh un Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Keiho hi le Assam Rifle ARA mi lompi kati uvin. Hiche a hi kei hi Paungam PRO Public Relation Officer ti di dan hin, jole official tahtah hin hisah uvin tin, Assam Rifle sunga dinga hiche kithopina a hi lamkai khat kahi e ti chu kahin seidoh nom in. Tuni a inu uvin eidalhahna chung uva hin, keiho hi jan lha chu ka imut gei jeh chun jan 12 in kahe bep uvin. Hiche a chun kahung kihou lele uvin. Kei hiche dinga einsol u ahin. Koi tabang Assam Rifle lompi tah jao hijongle, Assam Rifle a um ahile, hilanga hin pon khu ding jeh chu hung masa uvo, Assam Rifle a um ahile, hichu ga seiphong le hintin, keiho hi Pa Paominthang Kipgen anu ahin. 15 Assam Rifle a um ahin, kum khat le keiho hin 1500 member fee kapeh jiu. Hitabanga thina manna aum ji phat le dangka 20000 ahi kakivet jiu ahin, apanglai ho hi aumlou ahile dangka 40000, jineina ahi phat le dangka 10000, hitia chu kitho le la kipang lele ahin, tunia chu hichea chu hung kalsong khen kei jong hi, ipi jongle in neite lungdei bang chu kibol jou hijongle pon khat le dangka 20000 kapeh ji jiu ahi ti chu ana hesoh kei uvin lang. Nachate ho Assam Rifle pang um ahile, hitabang kivaipohna jong hin ana jauvin ti chu request kahin bol kit hintin, ipi hijongle tuni kei chu 11 makhai nati, program in thot u ten 11 makhai ahi jeh a chu talta kahin del ahin, nana kipan man kei in kakiphalam lheh jengin, ipi hijongle conductor pa chunga jong kipa thu kahin phong e, program ma jao hijongle kei in pe masapen in adang ho pelouvin, nachunga kipah in, kagentheina hi ahin, tua kakile kit ding ahi jeh a chu, ama jong kei hi ihet thempi go le dai kai tona, hiti chu hung inte ipi jongle Assam Rifle ho umlou ham? Ha? Hung vo. Chubanga nei kou uva. Ole pension a kahin sei dem? Aki pension vanga na, kiphu jet jet nai chu. Ipi le. Keiho phat chu chan dun ta, si kasei sot na, kan dopu nei ngaidam uvin lang. Dangka 20000, ala thei khat, ko ham khat hung lahpeh uvin lang. Hei si. Hilang ko be. Hiche thethang kit ding chu bon cha kithot kit ding na. Akithot kit lou a le, PRO pan sakha vai koi tam ti ti che. Kipa me, pastor pa chunga kipa thu kahin sei ama hi, keiho lang mi hi o. Hei, kipa me, tuchun iche lha tauvin tua hi abana hi, akhoh pen, ichenna jol a, Khotol haosa in eiup thei a, Khotol haosa houlim thei a um hi mi vangpha ahiuvin, tuin ipi jongle, Kotol Haosapu in aphat hin lahpeh u le phante. Ibia Pathen min iphat masat u hivantin, inu ichi dinga, ipiu khat a dingin ipiu hi dinga, khat a dingin jong inu jong hi dinga, iniu jong ahi kha dinga. Tunin hi a program kehna a kum keh le kum 76 chi ahi a. Itlou man jong hiton louvin, mihing hina jal le Bible thuchiam dungjuiyin hi ama hi aching ahita a, kipa huai chi jong hi gel lam khat a hi gel thei phel a um ahi. Ajeh hi nang le kei in kum 60 ihing jou ding chi hi ithei seh a, kum 70 le chi lai lai in hinpi hi a eng huai ahiuva, atate hi mi vangpha ahiu chi jong hi ithei diu hivantin, Pathen in hung mapui vantin hi Sangaikot khosunga hi boina, hahsatna, kivoptona, kideltona te hi tubangin hi maban puitou jel hen leng, khosung vengsung hi kithutua tah le hisanga khangtou jo dingin hi Pathen mapui tahen. Gen tam jong um seng lou hin kahun hitan in chai phot vange, kipa inge. Tua hi Sakik te phat hung hi ding ahi, tun amaho kou ve. Mitsin khojin ni hijongle, inu, ipiu, ngailu a, pop thei a hung kalsong thei a ium jiuvin, phat pha phat hoi eipeuva Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni nikho in Sakik akitia le ahelou tampi um diu ahin, Sangaikot area Kipgen insung kiloikhom tina ahin. Kahung kiloikhom uvin, adehset in kapa Lunkhogin hi advisor ahin, hiche kiloikhomna sunga hin, nasatah in founding member ti ding ham, pioneer khat ahin, tunin ama penna nu, ipiu, inu, idalhah chung uva hin, kiloikhomna in jong kapunauvin, ka-it uvin, kangailu uve ti vetsahna hung kalsong kahiuvin. Hichun Pathen in adalhah insung mite ho jouse lungmon lhamonna pe hen lang, ama jong alhagao nomin Pa koma cholti tahen. Tuin katohkhompi treasurer pu hung hen tin, punkhuna in meiving kating, chu keiho phat chaina hung hi ding ahi. Phat aban in che kit tau hitin. Phat losao hi aum behseh lou jeh hin, 12 jong alha nai pon, phat hi kichai ding lang tobang ache tan. Tuhin, insung mite hung hi ding ahitan, insung mite hi mi ijat houlim ding ham, amaho hi. Nomtah in amaho beh in, mi ijat nan sei diu ham, amaho phat hintin, lungmong tah le lungning tah a, phat hi chomkhat beh in lah lou ahile phat hi ichai pai diu ahitai. Tun in neite phat ipe uve. Kei hin, kithian lang kimang jongle, ka in hi mi ijat in kikhom inte ti hi kana tahsan lou ahin, kagel sangin hoi jol pha jo in, area mite, tin khosung mite ho le houbung mipite hon, tuni kanu umlouna neihung umpi u hi kagel le kakipah behseh in, Pathen kathangvah in ahi. Program a imu uvin, kanu hin chanu li le chapa thum anei hin, chapa thum lah chu kei atahpen kahin. Mi bangin service len hijongle, chate jouse service akinei in. Kei jong Manipur a katongin, kanaote ni hi, khat hi army a subedar ahin, khat hi Assam Rifle ahin. Kanu le kapa hi alolhing hon mama jengin. Kanu chunga kalunglon atah khat hi, kaneo lai Mongbal khulin kachen lai uvin. Boi, beri gahal o, atin, heno, kagahal le lampi a mit ji tan. Heno, i kalor ham te, boi, naron thi chep mam tang o, itin. Keiho dinga don thi kiti chu sapse hilouvin, phatthei bohna joh ana hin. Ana kidon thi ana jao sah le chun, suan ana kithi ding ahitan. Ijong tun kum 50 le something ahung kipha tan. Hichan geiya chu train eina kibol ahin. Ajeh chu, keiho thinglhang natong dinga chu, beri chep hi culture and custom khat ahi, ana chi ahin. Hiche chu ahung che che le kanu lhagao hin anei le beri ho se chu anga thei le le tuni hin. Keiho hung kisei leu phat sei kibang ding ahin, kanu hi alung jong akhoh in, ati aban le, iti ham, sei ngam la jong neilou ahin, mi houset la jong neilou ahin. Ei chu pasal keiva mi thum le li chu vet le kikicha thim ahin, aman aphalou abol le, nan gamlhao nabol hon ti ngam khat chu ahin, kanu hi. Ahi ti a chate jouse hi, thinglhang natonga ihin vah uva. Ipi ti service kimu ham ti hang kong kalung adong in. 1984 lai hi Sangaikot nang lamlai a hung cheng pan kahi uvin. Chuvang jong chun lamlai a sopi ho um jong nahi, namu ahile, keiho chen la cheng nam uva ahile, kanatoh ho nahetsoh diu katahsan in. Keiho bolhat pen tah chu. Jingkah pung 5 le kitho ding, ha kinot ding, lou lang che chu keiho routine work khat ahin. Nilhah le Agape school kai ding, pung 3 le in lhun teitei ding, pung 3 makhai le lou che teitei ding chu keiho work plan khat chu ana hin. Kanu natoh hat dan chu naitoh lou ahile, bu jong neh da le tilou chan gei a hi train eina bol u ahin. Chulai a chun ina vet da bol ahi doh ti hi chapang hina chun kigel jin. Last langa ivet teng ahile work experience jong nei u hen. Kachate hi ijemtia service ana hi jongle natong in kivah jou hen ti hi ahin. Kanatoh ho hi kagel uva ahile, keiho hi alen a pat neo tah a natong lou ka um pouvin. Kabon uvin houlim lou kasei hung kibang thotho ding ahin. School kakai vang uva chu natoh chu fail lou kahiuvin. Mark ni kanga, kanga lal ji, kaneo lai a chu. Ajeh chu Pathen ni le hin, kanu hin natong a eisol lou. Chubouseh a chu kana nga jiu hin. Tuni hin alolhing ati ding mai intin. Haosapu in kum 70 chu phakhop set asah ahin, kei hin kanu a ahin ding a katao hi 85 beh hing le kati ahin. 85 chan gei chu kanu hi ahung dammo a, ahinkho ahung man vang hin, alim hi ahung uh chet in ahile, itiham, ahung khangthah cheh cheh in, kakipapi in. Kagollhon a pat a hi, 1990 na hi, kei sepai training kabol ahin. 92 a chun matric kape in, kapa le kanu hin Bible jil in eina sol in, sopi ECM a hi, houbung kana kai ahin, amahon sponsor eina bol uva. Ajeh a KWU thuseinu Oipi Hetin hi jong hitoh hin, ama theologian ahi chun thusei ana vah le ho kahiuvin. Hiti chun ahung kimangchan ahile, Father study 97 a ahung kichai le, kalekha sim kangap poi. Ajeh chu kei Bible kajil vang chun kalunggel a chu kagel ahile, abana Bible jil ding hi kanei lou ding hi kakihet thim in. 11 class admission kakibol in Monday to Friday chun Bible College kai in, Saturday seh le Churachandpur College a 11 sima kabol ahin. Pathen lungset 1997 a chun 12 kachai le, sopi 12 kachai chun keiho June 2 a hi, June 1 a hi, one term, two term a hi graduate BTS kalah u ahin. Eile ei kikah a Churachandpur boina hung um phat chun, insung genthei kit chun Father study kiche jou lou phat chun sepai a ana kilut in, sepai a hung chun 1999 a training kabol le, Pangei a duty kabol na lekha kasim le, Pi Dongarsam in eimu in, lekha nasim henge sir, tukum BA final kape le kati le, soti hin kithum in, lhakhat soti eipe ahin. Chua chu BA kachai a, Pathen lungsetna chu kum 7 jou a hi, asin a kathah lut kit ahin. Hitia chu hung kibol jouse ngaito le, tuna hi nu le pa taona jal ahi ti hi kihe in. Hia hi kasanga them jo, ching jo, fit jo tamtah um ahin, hijongle Pathen in selection eibolsah u chu nu le pa tuni jong isei nauvin na, taona jal ahi ti hi seidoh nom uvin. Kanu hi ka it mama in, kei hi ka o ngailou ahi. Kanu toh kakihona chun akina bang kahi chun, ahivang a khat adammo chun kei hi aum theilou pa kahin. Kagollhon lai in Shija Hospital khu tu Naga Mapal koma ana um lai khun asunga kidney asung ana um in, chang chu operation kibol ahi, kidney langkhat kiladoh ana hitan. Ahile, abanin 2021 ham 22 ham khat chun boi, kalu hilang hi ana e ati chu. Kalu hilang ana e atile kei hin amit kangoh ahin. 1 plus hita, ipi plus kiti tam kahei tan, Meitei phai ha chi talou jeh u hin. Chi RIMS Road a khun, mit kivet ta khun. operation kabol kit tan amit hi. Ahile, operation kabol jou hin mitbeh kachoh ahile, boi aphachom hih e atin. Hiche lai a chun ana gel thei inge kating. CT scan ho alu chu khat ana kila le, tuni adammo pa hi aphat cha kana jen dam dem ti hi. Eihon Haokip ho bou ingoh uvin, mi jouse kikhonung lim ahi. Tui kakhonung lim na khat kanu chung hin kageldoh in. Phamo kasa lheh jengin. Pathen phatsah jal in keiho hi service kan ma kihou le, achom chom a kamsoh kei uvin, kanu kidan dan hi, changam lal ho asa lou khat ana hi in, mateng la kamsah le, jongle ajou khop pon, ahile amahon kaina hi, keiho KBC a um kai jeh u chun, chulai hin kansa in. Heno la nam dei tai kati le, ajeh chu, ahun kaina nai jep hi, ting tah le, mi khu koma kichen jeh chun, khulanga kikai lou anom hi akati in. Ada hin, ahivang phat chun, alungthim a kipah nante, ma kikhom chu ada tabang um jin. Golhang lai a nungah kihel a kidahsah ho bang ji hin kanu hi. Kanu hin kakoma hin kipa thu dang asei poi. Amit binbeh kabeh a hin kakipah e boi ati hin. La kamsah a kipah hin, ahivanga chun, kholang hu bun a on jeng khun, kholang hu nom jo kit ahin. Hitia hi, keini nucha hi hung khosa kai honin. Ahile, kei hin ama hi ateh tan chat jou taponte ti chan geiya hi lung kagel ji le, ampi ding jong kahol ji le, boi, koima kathei nom hih e, thengset ahi ama hi. Neokhat iga bol le, ri dang chu nasuh net ta chu ti ji na. Ken kaginchat sanga ama hi, ana kinunga sah kei, ken thengset chan a hinkho man ahin. Smart nen ama hi. Ahile, tuchung chun July date 13, 2025 ni chun Kangpokpi District a hin mob control training khat ahung um tan. Mi 70 hi SP pa in nang command noiya CRPF a hi nache diu ahi, lekha napohpeh ahi ati hin. Kalhun ni jan hin kanu, anao, kapu chun phone bol in, nanu ahi ti e, ati, naote hon ana phone nai. Henu chu atohna a pat in alhu in, kho ahe tapoi. Oi pu jang Khoupum hospital a kapolut tauve ti chu ahin sei in. Kei jong kalungdamna jouse a hi, anaipen a cheng hi, ka u le kei nu, anu Dongjang a Thangneo te ahin. Aphat phat nan ana bol lhon in, kati le Thangneo akhoh hih e. Phaten hung kin, kei jong kalut nilhah tah ahin. Manipur sepai hi, laiya police ho hi jan le kive le in a um, camp a um hi lhom ding ahi. In a lhai ngen chang hin. Kei jong kalunggel a chu CRP camp chu lekha pohpeh hon ana ijeh chun, abang le gamnom phai a kigin tin, abang le limhong kikilen a ti chu kana plan ahin. Keiho state service dan a chu. Kha kache le, koi hoi lang che che mala, kalhun a koi officer thum lou. Ihen cha hi SP pan ma chapang ho itobang bong nam ti chu every time a kei idoh ji chun, kareng kibahpi jong chu mi thum le li um hin kei chu ti doh doh ji pha chu kidalha thei pon. Ahivang chun chinian hin kasei tan. Kalhun nia pai doh doh in. Kapu hin nanu iti tai, nang lou dam iti. Kapu jong hin kei bouseh chu eikineppi in kagel in. Pai lou phan langa kasopi ho koma chu kei hung dai thei ding nam, akhoh hih e ati. Kei jong hin kalung among kit tan. Ahivang kapu pa chu ibol bol phan SP hi tu SP Thoubal a putan Manoj Prabhakar akitin ahung thah ahi. Sir, kanu adam poi. Critical condition ahitan. Circumstances compel me to go, kati le. Okay, Lunkhogin. I'll do the needful ati khun CRPF commandant pa chu lekha ahin thon in kahung lhun tan. Direct hospital kamu chun a condition kavet le hahsa mama tan. Kagen kalungkham laiya hung ho hi kangailut ji dan chu kakipah tun jong kamu le kalung alhai mama in. Abang khat in sum dei ham jong iti mai thei in tin. Sangaikot houbung ho chu, ahung ho chun sum in choi jong le taona khat man le kakipah ahi. Hia chun ka organization chanpi ho, phunga hin lang koi jong le, in taopi dinga chun kin kana ngaichat jiu ahi in. Mi kin khat gel le sum, Pathen lungset le sum chu kin ahi, ana bana kihol le kimu ahi in. Keiho service ho hi alak lak ihol le kimu chu akisah jou ji lou vang ahi. Hia chu bet la na pha na pha ahi in. Sum lampang chu khoh lou ahi in. Ahile, Oi pu jang Khoupum nung chun alu apeh ta chu. Vein ama hi a brain apom tai. Brain tumor ahitai, atin, Shillong NEIGRIHMS a nache u angai atin. Kei jong kaseiyin, Doctor, go TV a neisol ta ti katile, AIIMS jong kasong poi. Brain a hi go, Shillong hi ahoipen ahi, ati phat chun upai aumpoi. Tunin kasuhmil theilou Brother George ahung e, hung lom khia pon, oi Pu Seimang toh hin kakihouvin, ahile aman jong mi ahin contact in, hitia chun Assam Rifle a kimuto in, Michael Lamthang seh seh phai a che hilou hi, keiho jong kache u hi. Chea hi jan baro a kache u chu phai kilhetna gam ahi jeh chun. Katuti din, katuti vel a kasopi ho la kichat u. Nambol a kakilheh u jong hin, Meilhei hung lhai ahi chu. In vet thu hin, kan kuti a chu ana hai lou dan ahitan. Kei hin ho kasei kit poi, aboi dan dan chu. Gari kalheh u kache chun, phai a Old Ambulance kalhetna ahi chun, First Mile khu, Houbung khu, sot tah ana kipu ahin. Katuti vetna le, amaho chu kicha, "Betho, betho," tin, "Ipi betho nasei e," katin. Kavet vet jing hi, ta chu kalunghal ahi na. Phai hi in lhetna kinga hi chu. Tuni jong ka First Mile houbung chanpi ho tampi kamu uvin kakipah in. Tin tah phai a hi government service jong leng First Mile le Second Mile hin jat jat eimi seh seh kikhom hilou ahi. Hia chun isopi Milong ahinla eiho phatthei bohna khat u chu battalion atamjo vele ahin. Eimi langin akinot in, eimi ho chun lit akibol in, mi chunga kaleng e tina ahipoi. Eiho Pathen ho hi dih jep ahi. Ibeh te ho Pathen ho khu amina Christian tama tama ahi. Ju adon uva hun jong gai thei jeng u chu. Hia chu tun jong hi uvin na, Ukhrul a mi akap uvin, Kuki ho eikap uve ati uvin. In le kihe mama ahi. Hiti chun ahi in. Hia chu keiho hin apha pha kapui uva le Pathen lungset in, ibeh te ho chu, hun akol a mitlhi adong in atao uvin ahi. Kakel di lot lot uvin, houin jong, kilungto tah in kahin sa uvin. Kakon thao tilouvin, keiho record tung chu 87,000 a kasah u ahin, tun kisa le. Tia chu keiho nikho thang kisem le crore val ding ahin. Pi Dongal DGP ahin, eimi ngen chang alen lal hi chun, kathenso uva, lha nga ham khat la gom kathenso, katao man u nana hin. Tuin, beh te ho phabep khat toh, Meitei ahilou le Nepali phabep khat hun in akai uvin, missionary natong a kakingaito ahi na. Hia eihon missionary toh hi Pathen thu kasei khal khal ahipoi. Hia hi phai a eimi te hon, Second Mile jong, Brother Bekmang tunin kamu in kakipah in. Ama hi talent neitah khat ahin sopiu eiho. Title a Kipgen akiti, mang dang hin Kipgen nei boi kati le. Nang jong Kipgen nei, agen jao le Paite nei eiti. A Paite an lang ipi a Kipgen chu jong le, eimi chu eimi hiuvin. Hiti hin kakitoh jiuvin. Very, itiham, leadership quality neitah ahin. Eiho hin mi reng a ivet jiu hilou ahin. Kei hin capability nei ho hi ka regard jing ahin. Aman jong hoi nasa in, Second Mile chu phatah tah in ama hat le chun, hoitah in apui jang in, Second Mile le First Mile chu adang battalion sanga chu kihoi mama jing ahin. Kithangat ei le ei kipachatna lou beh a chu. Hita chu Pathen na kahin toh a, missionary kahin sah a kahung u ahin. Tuin kanatoh jouse ho hi kahin dalhah u le ibeh te ho, amahon adih a houna ahou lou amaho thu ahitan, houna anei khu keiho hi missionary natong hoipen a kakingaito kit u ahi. Hitia chu Pathen na hung kitong a hung kiloikhom in tunin kei ngailutna jal in kanu hi anei kha hih jong leu, phai nga kana umkhompi ho, kaloi ho khatvei hung ding tiu, khatvei nalim u kaga mu in. Phai a hung pat ana um ho, Pu Mang ho jong hung uvin. Tuni hi nangho nahung diu vang katahsan lou ahi. Ajeh chu Pathen thusei ho le keiho sung kapeh teitei u ahi na. Min lo sang e tiu, amaho chun Pathen na adih atoh lou thu chom ahitan keiho hin Pathen min a kamu ahitai kakithopipi jing u ahi. Tuni hin khosunga eiho pao kibang khat sangin keiho phai lang hoitah in Pathen na kahin tong e ti jong kaga seidoh nom ahin. Hitabang tohkitna hi phat hi alut ding a jong, aum ding a jong le kum 10, minimum 10 years vei ahung lut ding ahitai. Tunin chu kahin sei lon ahipon, kaloi kapai ho hung jeh a chu kahin min pha ahin. Ei jong Bible jil khat ki jong sepai ki jong le, atheng a um ding ti hi keima kakigelna khat ahin. Bible kajil a pastor apan lou le, ju don tamtah um ahin. Bible kajil a Pathen na toh lou le, beri khat ko kachep tam hin. Kei vang, kei chu Christa chu kei a um ahin. Pathen na toh hi jong le kei katheng ding ti hi kakigel lhahna ahin chi. Hichu chu hin tunin, loi le pai le u le nao, nu le pa tamtah, kanu ngailutna jal le, keiho family ngailutna jal a. Shillong a jong chun kakigel sang sangin mi eingailun, tunin Shillong a eingailu dehset ho kiti le tuni lai ma in dalou mi phabep kamu in, kapu Hekin ho, kapu Ginte ho hung ding timo khat ve he pu. Shillong a kanu operation kibol ni a hung doh tah a tui jong dol lou chu kapu Gin hi na. Kapi nong ding ho he pi. Kapi, kapu ding le nadin lou le, nosuh nam de. Amani hi, kapi le kapu hin, phatah in kanu chu abuipi in kakipah e pi tohon lang. Tin tah le, ka sepai ho, kangailut tah, Vela le Naochong, brother Pauneo, um talou, eidalhau, anao teni jong hi, Shillong a hatah a eikithopi nia, vel khat iga ding hon ti mo, Naochong tong ni. Amani jong hi Shillong a hi, tohon toh kipah e. Um ana hi in, keiho hospital a hi, nasatah a, abang khat ni chol tang kasian na jong um ji. Kei hi milung tong kahin, kahet lou kahi, mi kana khet na jong um ahi. Kihahse se le, imi mo hung kihahse doh ding. Kahet lou kah mi kahouset jing kei na, khonung le jong chu, kichoi deh ji lou hi. Ajeh chu, 13 ati ho kei jong kana jao kha hi. Hitan gei ahi, movement hal, jaldi hal kati ho khu kana hi kha ji hi. Tuni hin, kanu hi, kum 5 beh eidampi nalai u le. Akijinei gei hi, tute hi, numei chate ho hi, tute ana kisim pon hi jong le. Pasal chate tute hi. Kachanu hi tukum 12 asim ding ahin. Kanaopa chanu hin tukum 10 apeh ahin. Kachanu hi class 10 first ana chai in, Omega Mode banga kaisah in. Boi, lamka nakai ding sot ti phat in napi pu nasoppi ji ding. Tahi kahin koi ahin. Kakoi koi le, api ahung dammo le, ama apuna in, chapang ahi vangin, api akapi in, api koma Shillong a kache hon, tuchung class 11 chai chai chun, hepa Shillong a kahung ding atin, kache hon in, hapta khat le, ni ijat ham ka, ni get, ni kon ham kagom hin, chita te boi kati le, hepa kei kahung lou ding atin. Api chu ana umpi jing in, jani jong hiti ana jui in, akapi in ahile. Kahinkho hi tong kha le. Chua hi keiho chunga kingap sangin, atute chunga hi, achah kadoh pat atute akou ji ahi. Hia hitobang facility, atute khot go, khot suh, atute in, avan asop theipi gotna, anjan thei got le umlou hi. Kapohna ahi, hia hin kanu hi. Ipi chule, gal a tol nei te jong ihiuvin, mi noise chang te ihiuvin. Eiho iphat na, iphat mo tu, ahivanga, ikhul khul a le, min inoise jiu a, ikilethuh kha jiu ahi. I Pathen mi Israel te tobang ihiuvin, Israel te jong chu, mi jouse noise um ahin, tun jong Israel jong gal anei in. Hitia hin dan nei te khat ihiu hin, ilung u jong among thei pon, family jong achom chom um hi akigel thei ji pon ahi. Tuni hin, kei sei pen pen hin, mi phabep presentation kahin nei nouvin, kahin neipi chun nakigot chai tale lang hung in lang, ajou le vel vel a din tah sangin. Bepa chun chalo di dan hon sei in tin kin insunga hi bol dem len kibol doh in kating. Kapute hi, kapute hi Pathen phatthei aboh uvin atam uvin na. Akhoh lou jeh uva hi atam lam u kihedoh lou e. Kanu hi ajou in kasei khat amin. A upa chapa Thanglinmang hi chapa chang khat ahin. UP a MP election a kache hin, kei hin, company khat kapoh ahin. Heo, nahung dam atin. Henge Mangboi kahung de kati. UP satan nan chu kati, damun meidil kagel le kache ngap lou na chu tah tah khu. UP satan nan chu kaga kigot doh. Government in Scorpio khat eipeuvin. Scorpio ho toh chiu tete kaga tou doh le chun. Anom nan kum lha la hahsa kasa behseh in. Mangboi hung da tange boi asa behseh ale heo. Kalunggel khat in sei nge, kani hi sa katha nom e ati chu. Hia hin kakihou hon le, kabol doh uvin ahile. Kanu hi Mangboi in jong chi ahin ngaito hi kakipah behseh in. Tunin kanu chung hin toh bang kha ni kinei le. Achapa tahpi hin ahi kei kalungkham ding ahin. Tunin kanu hin toh bang kha nei tapon. Seimo louva iham khat ti khudunga paisa nabet kha um kha. Thil khat um kha jongle, kei koma nasei diu ahi. Ahilou le tunin kanu hi isei banga mi hangsan ahin, nangho nahilou nauva nahousetna kha um jongle tunin Pakai minin kanu dingin ngaidam kathumpi uvin ahi. Kingaidam to diu ahin. Le hichunga hi mi neo, mi kineosah hon gal ajo ahi, mi kiletsah hon gal jou lou ahi. Hijeh chun kineosah hi thil phapen ahin. Tunin kapute hi neokhat pung khat kaga silpeh nom uvin. Kapu, keiho kanu lungman ding, ne ding pa hi, ajeh kasei Thanglenmang ahin, aumpon. Ahijongle aloinu hangin, aloinu Kikimin Mangboi dingin pon khat hung lahpeh le chun kipa um inte. Kanu penpi hi atam uvin, atamjo aum tapon, atahpen kapu Selam jong ahin vanga hinglou tobang ahitan. Tua hin mi ni aum lhonin na, kanu neo khulah touvin kapu hi tah kahin kou ding ahin, ajeh ahoulim chu kapu Khailet, kapu hung ding le kipa um inte. Ama jong hi Pathen phattheiboh chang ahin. Army a honorary captain a pension ahin kapu hi. Napa mai je, tou mana loi a nasan ji kati le, anui thi kah kah jin. Apa chu aum tapon, kapute khat hin kou kit ing kating, kapu Thanggin. Kapu Thanggin, kapu Paochon, he pu naneo namu no, no nangni. Ama hi, keiho insunga dinga, natoh a kihathopi pen u ahi. Na katoh le lamlai kachen lai uva chu, na hin toh hu jing ahi kapu hin. Kapu Thang Paochon, kapu Paochon na um am he pu. Midang hon phat chom lou chu eiho ding gel jeh a chu chom lou hi kati dan ahin. Ban le, ichang ho chu kanu penpi ahitan. Kanu apa hon uchat langa hin kou kit ing kating. Pu Seijahen, he pu hung ding o. Kapu, kanu ute hin, kapu in, che kanu memorial in kichin in lang. Achapa, Pu Thangboi, Thangboi, pute angan te hin, o la hung diu hin. Keiho hi le agangte, kei hi le agangte. Mini ko masang kana hai ji tai. Thangboi um lou ham. Kina hung vanga khu program chang khat ang ka jao mai thin tin. Pu Jangchun. Pu Jangchun. Pu Jangminlam. Pu Jangminlam. Ama kho a khat agang dim dan, ang lhai dan kho. Pute la agang loi hilou ang kilom thim in. Sabbath ho ai di dan he ma. Kapu neo hi Sabbath ni mai thei na. Kipa me. He pute nia chu, he pu pito. Pen na. Ahile, pute dang dang jong chu kipe le chun pi de tama tam ahi. Kei pu ho a ka ho hin. Kipe u kei le kei diu ka lha kit ding hin chan chun phatsah u tin. Pu Thangmang a vah nalai e, ka pute, Pu Thangmang toh Pu Seilun, hung doh hon tro he pu. Dalha thei lou nahi hon dan e, ka dalha got vang e. Ava a chi hon nahi ham. Ka pute ni um nai mo. O, hung on o pu. As, ka pute ka hai di chat ni tah tah nom kit e. Hung a pu langa. Pu Lunthang le Pu Mangkhoin jong hung on lo. Pu Lunthang le Pu Mangkhoin. Kanun eidalha tauvin. Pute, kanu dam, kanu long, leiset chunga long akimu a, natoh akichai ni chu ahitan. Igel le lainat um tah ahin. Puten jong nei ngailu mama uvin kakipah in. Tuhin abana hi ajou a kasei. Lungdong a kium laitah hin Khasi gam a kilenlutna hin. Hitia eina ngailu kapu Jamgin hi kapi um jongle common in bet che kho jongle common na kila ji ahin. Kapi le kapu hi kapu ga ping kating. Ani na na kila da na kigel hon ding ahin. Hepu pon khat ing ing kila pi upu. Mongbal te kia da kapu te ngan chang ahin. Ajo chu adi di a ki kha khai khai kiti khat umin na. Kapu te mong mong kapu ai tho jongle ama hin. Kanu ngailut jal a operation kibol nia, ahung kibol doh tah a tui don lou pa chu ama hin. Salmila tabang ahin. Kei kapu um chan chu kanu hung dam nante kati ahin. Jongle Pathen in kei sanga dei jo hin tin. Ani na hin Vela. Vel hung o, nao chong chu dalhan lang, chang ga kikhan in lang. Sin thei um tah. Khasi ho lah a cheng le kihedoh lou hema. Natoh thim a thim, bolmo neilou. Oi, Pu Paonel jong ka map pala la a ka sin thei pi ni na ti hin. Tun ama nei dalha uvin, lunghem um tah ahin. Teng tah le, kanu dammo hi ka het kha lou experience hi, suction kiti na lo la pai ma bu, ang bol to, thi ri ri jing hin. Sum vang chu ka pe u hi. Thakhat le 45,000 nga chu ka pe u hi. Jongle, achaten jong chan gei khu, abuipi ding ka kitahsan pouvin. Tuni hin, Sarita hi, ama hi, ga ti ding ahi, Nepali ho ahin. Ama hi, eiho lah in pui kating. Ga ku. Nang na thip jep mai thia kol pau. Ga si yo. Hoi, ga ko na si tu. Kol pau. As, chuti lou le bui di su sin. Kol pau. Hello. Pa chu ga si tu. आपने जब से मम्मी बीमार हुआ है ना, अच्छे से ख्याल रखा है, इसीलिए मम्मी का वो नाम से हम लोग कुछ देना चाहते हैं। तो हम लोग का ट्रेडिशनल शॉल है। ऐसा पहनते हैं। Kei chu kol pau khet thoi vang a min het ji lou, cha boina khat. पहनना पड़ेगा? हाँ। Okay, thank you na. Ama hi, kanu hi, keihon kakiginchat uva hi, doctor ho vang chun upai neilou ahitan. Kanu hi ahai, nikhat jong ihaipi hon ta hi, keihon kasin theilou ding ama hi kahin kipui u. Ambulance jong chu, momo ambulance, YPA tia chu 60,000 ati tin kanao hin. Ahile, ventilator jaopa chu kasei ule 95,000 ti chu kahin kipui u hin. Tia chun kakipui vang uvin, Mizoram a eibeisan thotho uvin. Ahivang chinu hi kakoi paipai u hin na. Chuchu kanu chu adam ahile ama khat chu keihon kabol theilou ahin. Ama hi ajil jong hilou, ahivang Pathen akivahna dinga, itobang na ama chu abol thei jengin hitia chu kipui ahin. Ateng tah le, Sangaikot lhang hi, Oi Paongam hi, keihon, ipa gol jong le he u katiuvin, insung khat akihi jeh chun, amahon keiho hepoi tiu ahin. 1984 lai, keiho hi Bongbal gam a chu, kakivah u chu hahsa mama hite di dan hin, kapa hi kiseisah le vang chun tampi asei di hin, hijongle chapang kei jong la kihe in. Hilang gam a hi in jotpi uva, Mongbung a mo ina hi kaum uva, oi, Henkholun toh khun kana kichep khom ji a. Mongbung a pat a lamlai kajot u ahin. Ahitia chu hinkho ana kimang ahin. Lamlai hi ken kasumil pon, kakivahna u khat ahin, kahung khenletna. 1984 to 97, kum 10 val a kana umna, Tin tale theologian BTh eichaisah teu kho chu ahin, kasumil poi. Tunin lamlai haosate ahung kha le khat neihung peh diuvin, kanu memorial a kichen pon khat kasilpeh nom uve. Lamlai haosate. Nang lou ham? O heba, heba. Ahung lou hin tin. Nakho hi, kahe he kei chunga lunghang ham. Khatcha kamudoh ahiuvin. Lamlai hi isei banga ka childhood, Bongbal Kholina hi chapang chacha ana hung kitong pana lamlai a continue hung kibol hin. Sangaikot vang hi kakichol dona man hin. Sangaikot kalhun lhun chun na katong tapoi na. Iti sei da. Oja a kum khat kapangin, Agape a kapangin, Samaritan a warden chang khat kabol in, kum kim lai kangan sepai kapan pai tan. Blessing khat, phattheibohna khu khat hin kia dingin. Haosapa hung in lang po khat ding lah pe jing kakipah e. Haosapu. Kipa me hung khangtou vin lang, khopi khat haosa nahin, kan kineppi mama jing uvin. Khosunga kan thei chaga, ahahsate nei kithopi ho. Kahe in, nachung uva kipa thu kasei in. Eiho hin, mi aphat le inoise uvin, avaichat jong le inoise uvin, mi ahahna khoh le kicha uvin, ahou le ija uvin. Hiche khu phalou ahi. Kin motor kachepi hi, mi pha hi kaja in. Tin tale mi ponthoi regard kape in na. Mi kikhohsa ho kavetda ji, kapum kichat lou hi. Eithat jong le kichat lou kahin. Hiche khu kasei hi. Hijeh hin eihon khosunga lang houbung jong le, ami mo khat chu, dungsel vaisel itho, dungbol vaibol a ibol lou, avaicha koima vaicha nom lou hi. Mi vaicha na nasuh nema, mi vaicha na nuisat nikho khat le hung kile tun ding ahi na. Na vaicha nia min ta na bol ni le, mi na bol no na gel doh ding. Hiche hi ka chepi hin, hia chun haosa jong hi akhoh behseh le apha pon, aphat behseh jong le apha pon. Hia chu alai lah a pan hi, Sangaikot haosa hi, pate pa Jamkholen a pan hin ka vet le, mi phate ahiuvin na, tahsa jong le thei uvin. Hia hi koima na kichat lou, ipi ham tia aphat jiu ahi. Hia hi ilet jeh a min kichat, mi ija, min ija tho diu. Tuni hin, amaho aphauvin, ija tho diu hin tin, khosung haosa hite hi, mi phate hin ja dingdol tah ahi ti ka ga seidoh nom kit ahi. Ka nu hin tu hi gup anei in. Atute jong neo khat khat api min a kichin diuvin kan deisah uvin, Lamneimoi. Lamneimoi, Moinu, amin lo hin, ka nu neocha hin, ahivanga ka nu min lo jeh a tua ka sim ahitai. Henu min ana kichin na neo. Na un lim ka ni ka pian. Neo. Lo, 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 ka sim. Ding tang tang. No lim lim ka. Aban le Lamhoikim. Boikim. Maman na uang la pi man. Ma he, aneo va pi ta sot ta ani kisin ji hin. Athumna hi Lamneihoi ahin, ama hi Sadar langa um ahin, Lamneihoi pon la thei ding um am? Ni Bem, hung la un Bem. Hung lou ham? Go hung jeh a kilom in, Pastor pa phat hung chang lal di khan um doh tan. Lamneining. Lamneining. Lamneining, hoiya? Nang pe na pa veo. Kei noiya pa chanu ahi. Tukum sompi hin. Teng ta le Lamchingthem. Lamchingthem. Mi la agang te kai ve kati ta chung loi tong. Kei, hung lou na. Kei chanu Lamdeichan, ta, Chan, oh. Aman tai, atute numei lah a hi, lekha asang simpen ahi nalai e. Anaonu chun 10 apeh ahin, kei chun hun tai 12 asim ding. Jangpilal kakaisah ahin. Atute a chu chan chu hin tin. Tunin, kin thimpu a ipanpi u. Pastor pau jong aphat lana hi jongle, avel a kahung tin talou ding jeh in. Pastor pa jong pon khat kasil doh peh nom in. Hai, Pastor pa. Kipa me. Cha houlim dom hi, kanu chunga kahoulim na um talou ding jeh chun kasei nom in, van hin eiphal tapouvin na. Thupi lang jo lut tau hitin, tampi kasei tan, kabol khel kasei khel kingaidam u hitin, mi a dinga hihen lang koi a ding jongle sei kha um le, Pathen phattheiboh peh u hen lang, last and final a dingin, ajo a kasei, Brother George hi khat kaga pe nom in. George, pon la thei ding khat nam vam? George Seimang. Ngul neo. Hung la peh neo. Oi, Pu Seimang, abol thei ni hi tamtah in aga kine pha in, adang dang in jong hitia hi mi a dinga natong pha tamtah imu uvin, hijeh chun tuni nachung cheh a kipa thu kasei in, seikhel seival kingaidam u hitin, hichan tante kakipah e. In neite phat kichai tan, tua hi phungmin sit so louva Singkom insung miten phat athum u chu amaho ikou ve. Phat kibichin tah hijongle, program a kijih lou hijongle, phat hin pia conduct pa koma masapen kipa thu kasei nahi. Tuni nikho a kasopinu, amin a gasei dinga Nu Lhaizalam Kipgen, vuiliamna kin a, sah le lhanga hung kalsong angailu a, hiche kin a hung ho jouse, i Pakai Jesu Christa minin kangailutna nabonchauvin salam kahin pe nahi. Thu hin tam sei tapong kating, tunia hi, ahaovin jong, avaiin jong, aching athemin jong, ahoi hoilouvin jong, ipel theilou Pathen thutep, hiche insunga, ka insunga hung guilhunna ahin, keihon jong, insung tua conduct pan ahin sei banga chu, Pu Kipgen sunga, abahkhai, Pu Singkom, son le chilhah te ho hin. Hitabang, insunga thina man um tengle, ngailut vetsahnan tumpon khat in silpeh ute ti chu, kakihoulah nau toh kilhonna hi, tunia keihon jong, hiche kin chu kahin bol diu. Tun Pu Mangjang hung dingdoh intin, hiche ngailut pon chu hin silpeh uving kating, keiho phat chu kichai tante. 100% la 50% bou phat kahin mante. Kakipah e, seikhel um le nei ngaidam uvin. Tun, abana hi, insung bepa phat hung hi ding ahin, phat dungjuia kinoh diu ahitai. Tua insung bepa phat pe ve. Vangsetna hijongle, vangphat umtah in, tuletu chan vang chun go ju naipon, gel sangin mi hi atamin, touna jong kichang jou pon, touna chang louva haosa chuteng le, pastor henlang chuteng le nu le pa, loi le pai ho, hilai insunga Nu Lhailam ngailutna hung kalsong ho, ngaidam kahin thum uvin ahi. Chubana, naphat u man tamtah nahin dalhah uva, hilai muna ngailut umtah, Nu Lhailam kin a nahung jeh uvin, adam nalai, hegin le insung mite in kipa thu kahin sei uvin ahi. Abanin, hilanga khu, phat hi kichai tultul tan, ahivangin, themkhat memin naipoi kitin. Pung 12 le akim ahin, macho mathouvin. An chu ineh teitei got jeh uva chu, nangho nadu sa, nadu ve kati nau ahipon, insung mite hin ngailutna neitah a kanu hi leiset kholjin achaina nikho a hi ankong sokhompi ding ti hi pute lang le insung mite hin ankong khat kahin gon u ahin, hijeh chun hiche ankong hi nechih dinga Pakai mina ikitem u ahin, tute ho jong nalal mama diu ahin, meisel a chuteng le Nekhom bol hin nachol diu hin. Chol jong lou chun hung kino thim thim uvin lang. Go jut masanga hi, Pastor pa in kin hi achai chai ahile, khulang church, khulang a lhan lang program ahung kichai chai ahile, maicham isem ule, akichai su thu thu ho, agamla ho chu inehsah diu, inehsah loi loi uva, gari hetdoh thu thu jeng diu hi o. Aban, tuni ahi, phat chomcha, ijou kabe pan thil abolna chun, anu hi, anu adam sunsun, anu adang um jongle, nu henga hi, lungset tah in hilang hin jon in lang, insung mite in, ngailut thilpeh neokhat nabolpeh nom jeh uvin. Chu hilang hung le chun kipa um inte. Nu henga hoiya na um ham o. Kabe te hi agang te hi ve o. Lungset tah in hung leu chun kipa um inte. Chukah lah chun tuchu hon mei ti loi loi jing, mei ti loi loi jing uvin lang o. Mei hatsah loi loi jing vo. Bel khat jong chu hon be loi loi kit jing uvin lang, avat um thei lou ding. Nu henga hoi ham o. Nu henga na. Chikhu he. Kaloipa, kabepa Hegin anu neo ahi e. Anu adang jong chu um mai thei intin hijongle tutu a. Adam sunsun na, bai. Ama hi chu. Thilpeh hin nahin tin. Phat chu neokhat chu go hung jun te tiu hin. Ju jong ju mai thei hin. Me jong nga de kati in. Ban, ana chal kit hitin. Iju in, asei tauvin. Kasei mabana, pute ho hi. Kanu, ngailutna nahung soh kei. Ahung lou ho jong chu hung lou tan tin. Ngailutna neitah a hung ho. Kipa thilpeh, kahin bol khel jong um mai thei in tin. Nani nu ngailutna nahung kalson nau avelin. Kipa thu kasei kit uvin. Insung mite hi, kabe te hi. Ahelou jong um mai thei nalai in tin. Kabe te ho kakou kou chu, neokhat introduce kahung bol ding hin nadin chet chet jeng diu. Hitiang chule khosung mi jong, ahelou jong kium ahitan. Hijeh chun, kan kou le nahung din chet chet le namin u toh kasei ding ahin na. Tutu a dinga insunga, hilai a mounu, kabepa loinu, Chongnu, Chongneilam, nu Chongneilam hung ding le chun kipa um inte. Chong hung, kabe nu hi, ama hi mou hi, chulai nu Lhailam a dinga, amounu ahin, kipa um e, nache thei tai. Abanin, kan lhah pel ding hepa. Insunga Hegin, kabepa apa, Pa Haokhothang hung ding o hilanga. Lim in kap ji vo. Hung ding o pa, agang te hi ve oi ho. Hilai hi. Pa Haokhothang hi, Hegin apa hi e. Chule, jua, phathan te pa. Thilpha bola hung ding. Pa Hegin, Pa Lunkhogin, na um am o? Hung o langa, agang te hi ve. Tua hi eiho, mi chun nahet soh kei di, nahet soh tho di hin, naloi jong tamtah um in, area sunga, namu kha lou jong um mai thei in tin, namu kha jong um mai thei in tin, Hegin hi, Subedar ahin, MR a, kakoma hung ding o, kabe. Tule tua hi Subedar pu hin, chomkhat jou teng le Pathen phasah le, Assistant Commandant hi pai ding ahitai. Ama hi chapa len pen tuni a dinga, nu Lolhing, nu Lhailam chapa tah pen hi, kabe nache thei tai o le. Pa Helen, Pa Lelin, Pa Lekholin lungset tah in kakom lang hung ding o, eiho agang te hi ve. Me jong chu mei chu ti loi loi jing vo. Pom a jong jap thei, pom ho a ko na. Helen um lou ha. Lilin um lou ha mo. Um lou na. Pa Pau min hung o. Min hung o. Aum lou le, Lilin hi, Hegin noiya ahin, Army ahin, Subedar ahin. Tutua anu ngailu tah a jan, nu Lolhing, nu Lhailam chapa ahin, ani channa pa ahin, Paumin kasei pa chu le, achapa alhum pen ahin, ama chu Assam Rifle ahin, rank vang anei nailou le kilom in. Lin hung o nang. Tunia hi nanu maiya nadin na hi achaina jong hita ding ahi jeh a chu. Khohtah a kan kou hin mei jong hati na diuva kasei hi a. Hung ding o. Pa Letkholin. Ama hi Indian Army Subedar ahi e. Avang phat le honorary captain a pension ding ahitai e. Kipa um e Lin. Nu Lhailam hi, nu lolhing ahin. Khat tah tah vang chun, hethem lou dinga chu kho ahin. Kei vang chun kahe in mi pha ahin. Mi pontho ahin, nu lolhing ahin. Hitabang nu nei kha ho hi, anunnom ahiuve. Hitabang nu nei sopi ho, pute chunga jong kipa thu kasei uve. Chuteng le achanu te ho, aum um nu vei khoi lungset tah in namun na pan ding u, agang te ahiuve. Nu Hoinu, Thangpao nu ahi, Hoi kipa um e, achanu amasapen ahi. Teng le abana, Baby nu, nu Veikholam, na umna a konin hung ding le chun phan te nu Sen nu. Mipi lang ga ve o, ama hi Dongjang a ji nei hi. Tukum sunga chu achate ni, ani ni ahi Indian Army a lolhing ahi. Baby nu kiti na. Chuteng le nu Chochong, nu Lhailam, chala dinga athum channa numei. Kipa um e Chong. Ama hi Assam langa ji nei hi. Tu masang sot jep ma chan kilhadoh ahitai. Nu Chineilhing Boisi, Thonggoulun nu, keiho khoa ji nei hi. Nu Chineilhing hi. Ama hi ajipa Assam Rifle ahin. Pu Jamthong mounu ahi. Cha adang vang anei talou pi chu ana nu hin na. Chan chu chomcha kahung din na phat nga toh goma, kaga bol hin tin. Tunia hi, chomkhat leiset kholjin na ilenkhom nau, inu toh ilenkhom nau achaina hitan kino pou tin gujut di bouseh hi. Kino min nidang sangin jong haman in aman alai in. Gu hung ju di ham bou ti bouseh ahin. Isei ma bang uvin, band song akilah in, houbung thuma akilah vang a chun, ana kilolhing, ana kidim jou tapon, kipa um behseh jengin, kabete, vangsetna hi vangin vangphatna lentah ahi ti hi, kaga seidoh nomin, ijoh teng le, an ineh teng le isei ma bang uva chu, lhan langa, ache thei thei iche uva, teng le, vuilimna inei jou teng le hilai muna hi, insunga hi ikisuhto kit uva, koimacha an nelou va, ngailut ankong chu isokhom uva, ihina diuvin, insung vepa hina in kahin temi, kaseikhel um ahile, Pakai minin kingaidam u hite. Chanute houlimna bong khat kahin pe son kit e. Kei hi kahoulimna a number val kahe kati jeh in, chanu thum le pasal thum anei jouva, numei le alina alhum khe khe kahin, hijongle tunia hin kanu in adeilhen Bible chang hi kasei nom ahin. Jouva chu goju diham tia chu kakiphat lam ahin, van ahung hoi kiphatna chu phat kahin thum u ahin. Kanu in ka u alaipen koma hi ana thulhah ahin, kathusim kathi nikho tengle nahin sei diu. Kadeilhen Bible chang kachate in eisimkhum dinga kadeilhen Bible chang nahin simkhum diu ahi ati ahin. Ahin ka u in kei joh hin ngansi jeh chun kahin naolhum penpen hijongleng kahin lhah ahin phat kalah lou diu chu ka it a. Kanu hi, Thuchihbu Proverb bung 31 chang 10 a pat a isim soh pau khu. Kanu hin tampi tah hi alhokha in. Hichule achanute jong toh vaihoppi e atin. Achanu ho hi khatcha mu ma ikoi lou. Kalun lutna uva hi alhama kaum lou hi Pathen loupina dinga. Kanu jal hi hiche jong chu na. Achapa ho thum asemdoh kiuseh hilouvin kanu hi nu lolhing ahin, aneopen kei jong. Kanu gentheina tamtah kahe tapoi. Aneo penpen kahi jeh in. Hijongle ken kahet chan jong hi kanu hi thohhat mama, hat kasa mama jingin. Kanu hi amantam mong mong in. Hijeh chun tuni hin adam laiyin hitobanga kikhop khomna a kasimlhah theina diu phat ana nei hiu jongle. Thuchihbu bung 31 chang 27, 28. Numei tamtah in thil phatah tah abol in. Ahin nangin amaho nakhoh khel soh hile. Hitobang numei hi achate ahung kipatdoh. Numei nunnom nu ahi atiuve. Pakai Pathen in athu bat thei bohpeh tauhen. Kasei nom tampi um in hijongle van go jeh in, hichan chun chai mai tange. Phat hung kithum be kit in tuchun peh lou ding la hithei pon, achapa Paominthang loi hon chomcha khat houlimna kanei nom uve tin amaho phat chu gapeu te. Kipa um in, tuni lunghem ni hijongle kipa um in kati na nom pen chu, inu lung hoitah in i-up thei uvin ahile, chua chu kipa um in kati ahi. Ivangpha uvin, hoitah a ki-up thei a i-um nalai jeh uvin. Mi avangse ho chu koimacha aki-up thei jong aumpon. Keiho kahung lona pen u hi 15 Assam Rifle. Eimi kiloikhom mi themcha kaum uvin. Hiche kaloipau anu avangse jeh a chu kahung set vet u ahi. Kei thusei theilou penpen hi kaphat toh hung kitoh in. Kasei khel um jongle nin ngaidam uvin lang. Kei le kaloipa khat hi kahung hon in. Keiho kiloikhomna sunga hin hitobang vangsetna ahiloule thina manna toh aum a le, ipi ti sei dem, setvetna ti dem, ahiloule lunghem huna ti dem in kakivilto jiuvin. Chua chu kahung u ahi. Insung mite amopo thei koipen hidem khat hung uvin lang, thilpeh neocha kanei nom uve. Chu nung sanpeh uva. Keiho phat chu hichan chu hung hidei tai. Kakipah uve. Kipa me, somlam tah in chaipeh uvin, ama sungin pa thu sei uve. Tua hi, Pastor pa phat hung hiding ahitan, in muna kona lhahdohna le hanmun chan gei a dinga hi Minister pan ahin man ding tin, chule in jouva amasa penpen pa vahchoi la chu Deilhen 15 chu nilhum ngailou ti chu kipatna a sah sanga chu in jou ama lhahdohna pa hin ala sah toitoh hile ajon teitei ahung kikhen ahin, tuin Pastor pa in akin chu ama anin kilah tale phante. Achaina ahitai chi. Thi nikho jongle Pathen in inu lungdamsa kitup tah a lhanmun a koidoh thei dinga program te ho eipeh jiuvin Pathen thangvahna eipeuvin. Kei phat tah hi kagel le gu vanlang akinem thim ahile aju le hin kei mitmona um ding dan hin um thim in ahile kipah lam jong aum in. Tuni program ho hi kavet le, i fel thei le jeng uvin. Nidanga chu tu phat dunga jong hi lhan hi kilai chai lou ji lou lai hin. Kipat masanga chu lhan jong kichai ding tai ti chu kija hin na. Chan kei chun, lhan lai jong fel tah in bol uvin, chukit le conduct pa jong afel mama in, la khat jong idalha uvin. Insung mite ho jong. Tichun, mi tamtah in seilouva, mi khat in kitup tah a aseite ho ijauvin. Ti jongle, phat chomcha, guju daikai chu eihon aphat tip thei pouvin jongle, Pathen in eipui dan dan uva kalson diu hintin, nu Kelhailam hi it um mama jingin, houbung min jong nasatah in taona kikop jingin, adinmun te ho chu vet teng le, ahithei lou ding dinmun chu mihem a kimu ahin, hijeng jongle Pathen a dinga ahimo khatcha umlou ahi chun, achaina chan gei a hi adam dinga ana kitao ahin, hijongle Pathen in ama koma dinga adei joh tah jeh in, tunin, Ahinkho jan hinkho in, ahinkho um laiya, ahin po chu Mizoram langa ti jong beiyin, lungdamsa hin polut thei uvin. Jan lang chun, ti chun inop pan uvin, houbung min jong bol thei chan ti chun, tuining geiya kilamto in, hiti hin, ban ban in, hung kalsong uvin. Tun nikho a, mi jan in, inu, lungdamsa op thei a, insung mite lhamon thei dinga, akapte kahu ding le akipahte kipahu ding ti ministry lentah inei ho tuni nikho a hi bol thei um jeh uvin Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Nu Keilhailam hi ahinkho thusim a jong chomchan sei tauvin Pathen ngaisah tah taona ahattah khat chu ahin. Adammo masang, adammo sot jongle, acha thei lai phat hin, ningkum chun, hitia hung lhuh kam masang jep hiuvin, khatvei hi Molnom, hiche, Makhao lang, Saina Molnom a khun taokhomna, kana hin kei jong thupi sei dingin eikou in ahile, kaga che le, nute ho loi jong hi ana um uvin. Ipi ana che hung kati le, keng a kache u ahi tin. Tehse dinga, hiche khulang kache jong chu hatho hin, jongle tomngaina aneite ho chu kangaito le, kakipapi lheh jeng in. Tuni eidalhah u hi, ipi jongle, Pathen in ama koma dinga akou ahitah jeh in, eiho dinga hi ibol thei pen chu, alungdamsa vuilimna kinte ho hi kitup tah a ibolpeh diu chu ahin, gu jong ahung phin tan, ipi jongle Pathen Bible theng mun khat asim ding kate. Gospel John bung 14, chang 1 apat 3 chan gasim ute. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong neitahsan un, kapa in a chen ding, chenna in nom tamtah aume, umlou hile najah uva kasei tah hiding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile, keima umna a chu nangho jong naum theina ding uvin, keima hung kit inting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Pathen thu simdoh te ho thah pen phatthei boh peh tauhen. Hinna le thina kiti hi hinkho dinga mi tamtah concern ahi soh kei in. Hijongle tuna Christian te dinga ikinepnau chu, nailam cha in, Easter Sunday ina mang tauvin, Jesu Christa loupi tah thodoh nikho, Christian te ho dinga jong, ama tho banga itho diu ahi ti hi kinepnau ahin, hegin ahin, pa ahin, amani jong Pathen thu a nasatah a kimangcha lhon ahin, insung mite ho hi lungmon, monpi um lheh jengin, hia chu Pathen thu ikilhomon diu ahin. Ajeh chu Pathen thu a kisei ho hi atah ahin. Hia chu, tuna ikah te ho jong kinepna bei mi ho banga chu kap hilou diu katahsan in. Hia chu phat khat tengle inu toh hin kimuto ding ihiuve ti pa hi geldoh jing puma hi, eihon jong, ipu Paul in Corinth mite henga aseina khun, thina chungchang ahin. Hichun suhleng hoilouvin, dettah in ding un, na, ati. Itoh gimnau chu mo ahipoi ti pa hi geldoh jing pumin, ahung lhung ding phat te hi, eihon jong inu toh, ipiu toh kimuto ding igel jing lai uva hi, kinem tah in jing lai uva hi, Pathen a dinga nasatah a kipe diu hi, tunia chomcha gasei nom intin, goldai kai jeh in, seinom tamtam jongle, hichan hin ngah jeng utin, la hi, ama deilhen khat chu, Holute kiti le, agin in, nilhum ngailou Zion khopi hi asa nom e, ati. Hichun, hiche la hi isah diu ahin, isah chai teng le taona, lhana kanei taona iman u le, lhan lama vuilimna kin chu inei pai diu ahin, hichun, la chu isah sung jong hin akong hi semtup sa talou na. Semtup sa talou na. Mistri hon cha chu tu in lang, gun ding alom jong le kin jouse sutu kin, tia chu ikalson diu intin tun ibonchauvin an ding utin nilhum ngailou Zion khopi ti saute. Pathen koma tamlou chu. Pakai, lungsetna ding hin jing Pathen. Tunin, thina jong Pakai. Na thua kamu bang uvin. Kathi teng ule, nangman kachan ding u, van gam nomtah neisem pouva, van gol u dan nangman neisem uva Pakai. Tahsa a thina hi peh ahi. Nangman, Jesu Christa vang neipeh uva, thina kon hin nagalkai te nangman neikoi uva, tonsotna nangma toh chengkhom na nangman neisem ahi, ti kahe uve, nangman kahe uve. Aum lai jouse kasei dinga, Pakai lungmong lungmong a, insung mite naumpi a, ila chu Pakai Pathen kahe uve. Amen. Hijongle Pakai kitup kai chunga lhang lama kakoidoh thei ding Pakai nangman. Golden te ho kon nangman houdoh uva, Pathen in golden in, kisan ding, ala da chunga Pakai sung ahi. Mihem chenna leiset gam hi chulkit tei ding ahi. Pakai nikho alhin ding le, lhenchom chaten nomsa ta ding, nopna van gam jon tauvin te. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. Pakai in keima lah a phat chan, na taonau ka sang e. Huhhing nikho nangma ka hu, ventu hi la phat ta ahi, Pakai golva an kong um ding. O, ka ngai ngei e, Pakai mun sem, tonsot gam chu. Zion khopi nom chu ka lhun teng le, ka kana leiset gam hi ngai talou ding. Pakai Jesu nangho dingin mun ka sem e ati. Asem Salem khopi a chun mitlhi long a kikhen umlou ti ka het in lhun ka ngalel. Nangin neihilchah jingin, neilamkai a, khonung teng le naloupina a neipuilut ding ahi. Van muna jong nang tailou koi dang ham kei kingaina ding. Leiset a jong nang sanga ka ngai, ka deijoh ding thil dang um deh poi. Ka tahsa le ka lungthim lhasam thei ahi, ahinlah Pathen chu ka lungthim thahatna le ka golu ding ahi jinge. Pathen thu simdoh te ho tah kan phat thei uvin lang. Tuni nikho hi eihon inu ipiu hi Pathen Bible thu asei banga leiset chu leiset a kile kit na, kile kit dinga laimun a ikoidoh diu ahin. Mihem hina a, ilunggimna ho, lungkhamna ho tampi um ding hijongle, Pathen in kinepna eipeh te ho hi, athu a isimdoh te ho geldoh jing utin, First Corinth bung 15 sung jong asimdoh kit utin, ahivangin, sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Mon mang thei hin mon mang thei lou chu alo poi tia kasei ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva inei mut lou dingu ahi. Ahin asumkon gin nunung pena chu haikhat sunga mitphet kah louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ing ding, chule athi ho chu mon mang thei louva kaithouva um ding. Chule eiho kikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche mon mang thei hin mon mang thei lou akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu mon mang thei in mon mang thei lou chu akivon a, thi thei in thi thei lou chu akivon teng tah chule jona in thina chu avalhum tai tia kisun chu guilhung ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namilen na hoiham? Thina milen chu chonset ahi, thina thaneina chu danthu, danthupi ahi. Ahinla i Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pa Pathen chu vahchoi in umhen. Hijeh chun sopi deitahte, dettah in suhlung, suh ding hoi lou helin pangun. Gunchu tah in Pakai natong jingun, natoh gimnau chu Pakai a mang ahipoi ti naheuve. Pathen thu simdoh te ho, thahbeh in ilungthim jong chu adeh in insung mite lungmon lhamon eipeh hen lang. Sopi deitahte, tunin ilah uva thina in vaihomna lai jeh in, mihing le mithi umkhom thei lou ahi toh lhonin, tuni nikho hi inu, Nu Kelhailam Longdamsa hi, hilai muna hi vuilimna inei diu ahin, thokitna ngah dinga ikoi diu ahi jeh in, phat khat teng le vangam loupi tah chu kimuto dinga, eihon jong leiset a idam lai sung uva ama dinga panlah diu pa hi insung mite ho ikitepnau hen lang. Tichun Pathen lungmon lhamon eipeh hen lang. Lei chibai bohna in, jou teng le keiman vuina, vui kansat teng le lei tang neocha chan sah utin, tuhin Pakai lhacha keima Reverend Doctor P Chongloi in, Nu Kelhailam hi hiche lhan muna thokitna ngah dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen vuilimna kanei dan ahi. Lei chibai bohna in. Pakai, lungsetna dim hing ding ka Pathen, kahung kondoh nau le kahung kile kit ding Pathen, nangma kanei ding kavangphat, namin kathangvah u ahi. Tunin leiset hi, leiset nalai jeh in kalah uva thina in vaihom jingin, hijongle Pakai, ka Pakai Jesu Christa vanga thina a kona hin nagalkai thei dinga, koi jongle nangma tahsan jouse chu thi jongle hing ding ahi ti nathu a kamu bang uvin, tunin kanu hi Pakai hilai muna hin tahsa lungdamsa hi vui thei ding kaum tauvin, Pakai, adalhah insung mite ho jong nangman lungmon lhamon napeh a, Pakai, phat khat teng le nangma angsunga thi kit louna, lungdon hesohna, gimna kisei kit louna muna chu, Pakai, atonsotna dinga ama hung che masa hin, ama vang keiho kamang thei talou ding, keiho jong nang ama koma kache thei diu ahi ti kangaito teng le Pakai, hiche phat le nikho te ho ngah jinga kaum jing lai uvin, Pakai, nangman insung mite ho jong lungmon lhamon napen lang, Pakai, nanga dinga gunchu tah a suhling hoilouva Pakai panlah jing thei dingin nangman phatthei bohna katao u ahi. Tunin Youth Club ho jong Pakai nangman namangcha in, lhante ho jong kitup tah in Pakai ana lai thei uvin, tua hi kanu kahin koidoh diu ahin, achai kah uva Pakai nangman amaho jong phatthei naboh a, kisukhan thei ho jouse kanu man nahoidoh uva, kitup keicha Pakai, hilai mun a kona in kakile kah un jong nangman neipanpi uvin tia, hijeh a thisan theng tong lhadoh chungnung pen ka Pakai Jesu min a katao u ahi. Amen. Ilung ngailou Zion khopi chu hin la phalsah uvin lang sakit u tin na. Lhanlai hon, tua hi adang ho khin tau tin lhanlai hon. Tin, jou teng le cross itun uva, achaina khat sem ding idalhah diu ahi. Tua hi, lhun phat le, tu mi te. Abol jou phat le. Achaina khat sei in, Late T. Phaizalam Gen, 1950 to 2026. Tuhin, insung mite hon pahvui, koi pi uvin tin. Akoi jou, akoi ngam jousen koi uvin lang na. Khulang khun ding uvin lang, ding uvin lang kilah u le. Taona khat nei u le, chai diu tai. Nalung u le nalungthim u Christa Jesu a hon ding ahi. Amen. Tun i Pau le i Pathen u chu atonsot, tonsot geiyin loupi jing hen. Amen. Inlam cheu tin, inlam a taona inei u le, tuni kin u chai ding ahi. Kipgen phungpi kiloikhom hon phat ahin lah diu ahin, amahon lah chai chai le pastor pun phat kilah ding. Tuni conductor hen lang, program a min chong ho, natong ho jouse nabon chung uva, insung miten kipa thu kasei uve. Kiphat lam chu um lheh jeng in hijongle alou thei lou ahi jeh in u le nao in nei hethem ding in kahin tao e. Tunin insung mite vangsetna chunga hin insung kiloikhom in Kipgen khangthah lamkai ho ahung kalsong in keima hijongle phat chu kahin lah diu tapouvin. Alungdamsa in muna kona iga toldoh ahung lhung chet louvin ahile, alou thei lou chun lhanmol langa kahin jui uvin. Alung chunga houlimna phat hihen lang thilbol ding hijongle kahin lap talou jeh uva chu atum beh a tua hi phat kahin thum u ahin. Phat mantam tah hin peh uva Pu Conductor chunga kipa thu kahin phong in ahi. Amasapen in tunia insunga dinga minu, inu, ngailutna jal a hung kalsong sah le lhang tin le kang a u le nao sopi nabonchauvin kangailutnau salam kahin pe uvin ahi. Keiho jong kin thei pen a lung hin lap tei dinga chu kahin la lou le, mun chom cheh a hung kipandoh kahi jeh u chun phat chu dei bang kahin lap thei tapouvin. Hita jeng jongle tunia phat chomcha neihin peh nau toh kisai in, in neinu Pi Lhailam hi adammo avei seh chu ana kijat jat jat jeng jongle insung mi hinan jong ana kivil kha poi. Ahile akin le bung in ama um talou hi thu akijan ahile amo kisa lheh jeng in, hijeh chun imacha bol thei toh thei ama lungchon kinei hih jongle ngailut vetsahna in kakalsong taute tia khangthah lam lamkai ho toh hung kikalsong khom ahi. Boinat nau, lainat nau jouse jong insung mi in kahin thumnat diuve ti hi kahin phongdoh nom in ahi. Chun insung mite ilungthom hao nau ahilouleh ilungleng vaina deu tampi aum in. Hijongle ivailo deu ham Pathen program agon dungjuiya hi tunia ingailut tah u, ilungset tah u hijongle inu hi idalha pai tah jeh in Pathen henga ikingai uva, Pathen lhacha hon eilungmon nau, eilhamon nau ochang ho hi insung mite a dinga jong lungmonna, chuteng le malam hinkhoa inchen khosah a dinga jong lungthom haona umlouva, athah beh a inchen khosah athah semdohna pan theina ding tin insung mite ho, pastor ho, Pathen lhacha hon eitilkhou nau hi Pathen mina ikitohchah diu ti toh kasei nom in ahi. Khangthah langa lamkai a kahin lhonkhompi teni adingdoh thei penpen hung dingdoh intin, in neipa adehsetna Pu Haokhotang, in neinu chunga lungkhuna chu ana bol jou tahih jongleu le, chuin ama alhamonna ding, alungmonna ding tin, nampon khat kahin sinpeh nom uve. Hiche chu in neipa chunga, in neinu idalhah nungsang uva insung kiloikhom mina kahin bol thei sun hung hi ding ahi. Tunung. Apa hung. Nakilhamonna dinga kahin bol uva ahi mai e. Tou tou koma chu neokhat kaga sei nom khat amin. Ka insung mite ho, ajou a keiho hi agangte kahi kati, nang nau chu, keini jong su hita. Kei hi kanu chunga hin kana lunghem mama jingin, kanu hi jan khat ana thi in, Date 13 July a chu. Hia chun, ken adang ka ngaicha poi, chulai a chu, ka sopi te ho hung hen lang, town khat beh man pi le, kana ti le. Chuchu tuni hin, loi upa ho hung pi hen lang, hing ta le, student, youth level a hi jong le, ka tilkhou nom chu, kei hi social mi ka hi in. Hita kitilkhou tu a dia ka ti ahin. Nangho keu na hi poi. Hung kichom sen lou in, adang hon nopmon sem in lang. Kipgen police officer tin ka kiminvo kit uvin. Kangpokpi lang ho ka phal doh uvin, Lamka lang ho hi ka tho pan pan hi tin. Lampi a hi hung hon ahin, an lam hon kit lou hi man hin. Nangho sanga nukha um nalai in. Ka police, ka uniform chan pi ho hi. Tua hi hoilai hung jong kithei nailou hi, amahon. Nangho hin closing ceremony na lap u hin, amaho kon an lap kit lou diu hin. Ahi pi na ngailutna thil kibol jouse hi na chunga ka kipah e, ti hi kahin phondoh ahin, ka kipah e. Jouse hi, TV na kin ho, service tai jouse hin chai uvin, in lam hin hung pe uvin, chule program khat jong nei be uvin, kipa umin. Kei phat tah chu gu hung ju gun le, conduct hon jong ei no thim, mipi jong ei no thim le, ka boi thou. Gu hung thim in, hijongle Pathen lungset in tuchan gei in gu pha nei le, hiche Pathen a kona, Pathen panpina channa, Pathen mi lungset channa khat chu ahin, Pathen thangvah uvin, taona khat neo le, aneh le, hen lang, chukit le, abana, in lam le ding ho jong le diu ahin, houbung mite ho hi, tun khat Wednesday mission kaikhomna ahin, jingkah hi men kaikhomna ahin, nilhah lhenkhom um ding ahi, hiche kaikhomna jouse um lou ding ahi ti chu, iga khesah hen lang, keiman taona nei kate, taona kate. Pakai lungset le dim, dim ka Pathen o. In mun kahung lhun tan a Pakai, tua jong hi insung mite a kona, ankong umkhom thei dinga ka um tah jeh uvin namin ka thangvah u ahi. Ka ankong um ding te ho jong Pathen in eibohpeh un lang, insung mite a dinga lungmon lhamon ahi a, chukit le ahung kon, mun chom chom a umnau hung ho hen lang, khosung mi, houbung mi jong le ka bonchauva Pakai nangman phatthei neiboh uva, ka neinauva kona Pakai, tabang a chu damtheina ka nei uva, insung mite a dinga jong mi tilkhoutu a ka pan thei diu Pakai nangman phatthei neiboh in ka tao u ahi. Ka neocha te jong le Pakai u le nao, hilai muna ngailut jal a hung ho jouse jong, in lam cheh a kile kit ding ahiuvin, lamkah tuikah jong boina imacha umlou Pakai damsel cheh a lhun thei diuvin Pakai nangman phatthei boh un lang, insung mite, Pa Haothang le insung mite jouse jong Pakai nangman na lungset lhagao in umpi in lang, a-ong lai te ho jouse Pakai nangman hung pang in lang, lungmon lhamon na pe a, tahsa lhagao a Pakai nangman ma na pui jing ding a, thisan theng tah lhadoh chungnung pen ka Pakai sama ka tao u ahi. Amen. Lunghel in lhangtin ka galdol e, lhummei a kai in lungdon na gam ahin. O toni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghel na gam ka dalha a, goldeite toh nomtah in ka leng dem. Ka ngah lel goldeite mel mu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai ka galdot le, la thah ngei le baza khungpi a thong e. leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha, goldeite toh nomtah in ka leng dem. Ngaichim pong kate, van la thah ngai. A choinau la ngai in ka lung a leng e. Leiset a genthei a ngahna bei. O iti lunghel lungdon pul ka dou dem. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha, goldeite toh nomtah in ka leng dem. Ka lel tai Pakai, sit gentheina. O nei lhamon in na kam dam o ngai chun. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha, goldeite toh